Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hbông News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ƀiădah mơguah lơ 8 blan 5 thun 2022. Tui met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng hiăp laih tơlơi ră ruai kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo, wơ̆t hăng djŏp anih anŏk dŏ lăm tơlơi tơnap tap, wơ̆t dŏ hăng tơlơi ăp oai, wơ̆t pơ čar Mi, wơ̆t pơ čar Kur, wơ̆t pơ čar Thái, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ kâo khăp ƀu eng. Mông anai hiư̆m pă ƀing ih ƀuh lĕ met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih ñu ăt dŏ pơmĭn lĕ, ƀiădah tơdah lĕ ta đuaĭ hyu thâo, ƀiădah tơdah ta dŏ pơ čar anih anŏk lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta thâo, ƀiădah pơpă anih anŏk ta nao, ñu lĕ anŭn ta Yuan klin cộng sản anai tui djru kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh anŭn lĕ, tơdah hăng tơlơi duăm wa, tơlơi djai brŭ, ƀiădah tơlơi nao truh kơ ƀing ta, kơnơ̆ng phung djuai ania ană Đêga ta đôč tui djru, ơ met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang bruă anŭn lĕ, ta dŏ lăm plơi pla, lĕ ta dŏ lăm tơpul, ta dŏ lăm anih anŏk lăm tơpơngư kơ ƀing ta. Ih ƀuh, yua kơ ta dŏ hmâo plơi, hmâo pla. Mrô sa, tơdah tơlơi djai brŭ kơ ƀing ta, ta kiăng thâo pran ha jua. Laih anŭn, ta nao čoh hluh anai, ta nao dơr anai, ta nao ngă lu mơta. Đưm đă ră hlâo dih anŭn hăng tơlơi pơgop kơ ƀing ta anŭn, tơhuă hăng tơlơi rŭng răng tơlơi đaŏ anai. Mơak biă mă met wa ayŏng adơi. Ta kơna sang, lĕ khŏm abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta lăm plơi, laih djru nao rai, djru nao rai. Samơ̆ rơnŭk ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, Yuan klin ñu klah kơnung pha djuai klah lu abih hăng tơlơi khăp kơ ƀing ta. Djơ̆ mă kâo laĭ hrup anŭn. Samơ̆ lu mơnuih ñu ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kâo kiăng mông anai, kâo bơni kơ ƀing ih, mơguah anai, kâo ƀu hmâo pơr mơnơ̆ng hơget ôh, samơ̆ kâo kiăng ră ruai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hlơi pô pơklah tơlơi khăp kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih laĭ tơlơi pơklah tơbiă mơ̆ng kơ ta pô, ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ih anăm pơmĭn ôh. Tơlơi pơklah anŭn lĕ tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta đaŏ Yang Hiam, đaŏ Yang Hiam, ƀiădah yang sat tui prŭng, djơ̆ hă? Mông anai yang sat prŭng ta hăng kiăng mă abih tơlơi khăp tơlơi pap. Djơ̆ mơ̆ met wa ayŏng adơi? Tơdah ƀu djơ̆ ih laĭ glaĭ kâo, ih khŏm mĭn. Yua hăng tŭm tơlơi kâo ƀuh anai lĕ, đa ñu mục sư, pơhrăm tơlơi mục sư, đa ñu hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, mă bruă chủ tịch huyện, chủ tịch xã. Tơm ñu ka ƀu thâo hluh ôh, arăng laĭ anŭn tâm lý, anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Samơ̆ mông anai, tui hăng tơlơi pơmĭn kơ kâo, kâo thâo hluh mă tơlơi pơhrăm kâo ƀiă đôč. Ƀu djơ̆ hrup hăng tui ƀing ta. Tơlơi pơhrăm kâo ƀiă, samơ̆ tơlơi pơmĭn, hăng tơlơi khăp tơlơi pap lu kơ abih bang. Yua hơget mông anai kâo laĭ, hlơi pô pơklah lĕ tơlơi khăp tơlơi pap kơ ƀing ta. Ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, Yuan klin pơklah lĕ tơlơi khăp tơlơi pap kơ ƀing ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, yang sat ñu kiăng prŭng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Huĭ ta kiaŏ tui Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai hiư̆m pă ƀing ih ƀuh hăng tơlơi anŭn? Djơ̆ mơ̆ ƀing ta laĭ tơlơi khăp tơlơi pap ƀiădah kơ ih pô. Ih thâo khăp, ih thâo pap, laih anŭn ih thâo kơnang. Samơ̆ đŭt nuč ñu hrơi ih ƀu thâo khăp thâo pap. Tơlơi khăp tơlơi pap tơbiă rai mơ̆ng pă? Tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai tơlơi khăp tơlơi pap. Laih tơlơi pơrŭng, laih anŭn tơlơi klah kơnung pha djuai, laih klah hăng tơlơi khăp tơlơi pap tơbiă rai mơ̆ng pă? Tơbiă rai mơ̆ng yang sat. Samơ̆ dua bơnah anŭn, anŏ sat hăng anŏ hiam ñu pơblah nao rai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀing ta hŏ. Laih hrup anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Ƀing ih thâo krăn ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng tơlơi hiam, ta đaŏ kiăng Ơi Adai kiăng tơlơi klă. Samơ̆ yang sat hiư̆m pă lĕ? Ñu kiăng tui kơ ƀing ta nao kơ pơ sat. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai ta ƀuh. Wơ̆t hăng ƀing tơpul mă bruă ta pơ čar Mi, wơ̆t hăng tơpul ƀing ta ană plơi pla kơ ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư, wơ̆t hăng čar Thái, wơ̆t čar Kur. Hlơi pơklah brơi kơ ta, pơrăm pơrai bruă ta, laih anŭn tơbiă pơdjơ̆ pơsao phung djuai ania kơ ƀing ta. Djơ̆ mă tơbiă mơ̆ng kơ ta pô, mă tơbiă mơ̆ng ta pô, tơbiă mơ̆ng yang sat. Yang sat. Samơ̆ rơmung anai, kâo kiăng pơñen ră pơñen brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀing ih thâo hluh. Đưm đă ră hlâo adih ih khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Kâo laĭ anŭn khăp biă mă. Ih taih bui, ih taih rơmô. Ih ƀu hmâo sĭ gơnam rơmô bui anŭn ôh. Samơ̆ ih taih bui, taih rơmô, laih ih čŭt pha ƀing kơnung djuai, mai tui, laih anŭn ană plơi pla, ƀôdah ih nao pơsat, ƀôdah ih ƀơ̆ng rơmô, ƀôdah ih ƀơ̆ng bui, ih čŭt pha ñuai ƀing plơi pla ta. Djơ̆ mơ̆ hă? Laih anŭn ih pĕ trong tơdah lĕ pô ƀôn sang kơ ih kiăng, ih pĕ pha ñai. Djơ̆ mơ̆ kâo laĭ. Samơ̆ rơnŭk tal Yuan ñu mŭt lăm anih anŏ ta hiư̆m pă. Anŭn mơ̆n ta kiaŏ tui kơnuih Yuan. Laih ta taih rơmô ta, ƀôdah ta sĭ, ta taih bui ta, ta sĭ, ta kiăng hmâo prăk. Yua kơ ta hrăm mơ̆ng kơnuih Yuan. Kơnuih Yuan lĕ hmâo pô ƀai ñu ƀơ̆ng pô anŭn. Samơ̆ ta anŭn, ană Jrai ƀai ta, ta hrăm tui tơlơi. Djơ̆ mơ̆ kâo laĭ. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai ta ƀuh. Hlơi pô pơklah pơrăm pơrai lui tơlơi hơdip ană ƀôn sang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư. Ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap, wơ̆t hăng pơ čar Mi, wơ̆t čar Thái, wơ̆t hăng anih anŏ djŏp čar. Samơ̆ mông anai ƀing ih thâo hluh laih tơlơi anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu ih. Hiư̆m pă ih thâo mĭn rŏ glaĭ pran jua kơ ƀing ih păt glaĭ tơlơi khăp tơlơi pap, Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta ră anai. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh ră anai. Brơi ƀing ih hơdơr glaĭ. Tơlơi khăp tơlơi pap anŭn jing sa tơlơi hiam ba tơlơi pơngač kơ ƀing ta. Yua hơget ta ƀu mă glaĭ hăng tơlơi anŭn. Yua hơget ta dŏ mă hăng kơnuih Yuan klin kiăng ba nao pơrăm pơrai tơlơi hơdip phung djuai ania kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu ih. Tơdah ih thâo hluh, anăm laĭ ôh tơlơi khăp tơlơi pap rơngiă mơ̆ng kơ ih pô, laih rơngiă mơ̆ng ơi yă ih pô. Ơi yă ih ba tơlơi khăp tơlơi pap. Ih thâo hluh mơ̆ đưm đă ră hlâo adih. Ƀơ̆ng tơpâo, tơdah yua klĕ tơpâo. Khŏm đô̆. Laih tơlơi phiăn anŭn djơ̆, yua dah anŭn kiăng kơhmal. Tơdah hăng tơlơi sat ƀai, ƀôdah anŭn tơlơi ngă pioh kơi bơnai. Ƀôdah anŭn khŏm phak. Hăng tơlơi anŭn ñu kiăng kơhmal brơi kơ abih bang djuai mơnuih laih anŭn kiăng hmâo hăng tơlơi kơnăl tui pơnăp tơ̆. Pơñen tui. Mrô dua, mrô klâo, mrô pă. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta đưm đă ră hlâo adih. Ta ƀu thâo ôh, yua klĕ, yua klĕ hai hơi mơnuih anai, yua klĕ taih ƀơ̆ng rơmô ƀơ̆ng bua ƀâo ră. Laih ta ƀu khĭn ôh, ta pơklaih lĕ rơmô ƀâo ta, yua mă ƀơ̆ng mrŏk anai mrŏk adih, samơ̆ ta kiaŏ tui Yuan. Ta guaĭ mă rơmô arăng lĕ rơmô ta. Ta guaĭ mă gơnam arăng lĕ gơnam ta. Hiư̆m pă lĕ Yuan. Yuan mă hao anŭn Yuan mă yơh, tui Yuan. Hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ ră anai, tui ta ƀuh. Yuan klin dŏ lăm plơi pla ta. Ih ƀuh mơ̆, gah plơi Ring mơ̆. Hung. Tăng tăt mơ̆ sơkai Hung. Ñu brơi ană arăng čan mă 10.000, ñu pơđĭ 100. Brơi 100, ñu pơđĭ 1 triệu. Laih brơi 1 triệu, ñu pơđĭ 10 triệu. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn ñu kiăng pơdjai plơi Ring kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, ñu pơđĭ tui, pơđĭ tui, pơđĭ tui, laih anŭn ñu, ta ƀu đu ta, ta kơƀah gơnam ƀơ̆ng huă anai adih. Ñu mă hĭ lŏn ta, mă hĭ sang ta. Anŭn ƀing Yuan ƀlŏr Yuan lĕ. Tơdah ƀing ih tui kơdŏng kơ ƀing ñu, kơdŏng bĕ, ană Jrai ƀai. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ta. Yua ñu dŏ plơi ta, ñu ƀu luă gŭ ôh kơ plơi ta. Yua hơget ñu sa čô ñu. Ủy ban kơ hơget ñu, ñu hmâo tơlơi tui ôh. Ủy ban ñu ai ñu, ñu dŏ lăm plơi ta, ta hmâo git gai plơi ta. Ƀu djơ̆ ñu ôh. Tơdah ngă thôn trưởng pơtă mơ̆ ngă thôn trưởng. Anăm brơi kơ ƀing Yuan klin ôh. Yuan klin pơrăm pơrai kơ tơlơi hơdip ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih thâo krăn tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Păt glah rơngiă tơlơi khăp tơlơi pap. Đưm đă đă hlâo dih ta thâo mơ̆n yua pơkoh yua pơtaih. Samơ̆ Yuan klin ñu ba nao kơ ƀing ta, ƀing ƀu tui, ñu mă čơđai ƀing ta, pơtô ƀing čơđai ƀing ta djŭp hŏt ñu pai. Đĭ rơdêh hua đao, hua pŏk tơlŏ. Hiư̆m pă lĕ. Pơkoh hrup hăng ƀu hmâo nua. Samơ̆ anŭn tơlơi hrăm mơ̆ng pă. Hrăm mơ̆ng sinema phim Yuan klin. Laih anŭn wơ̆t hăng đưm đă đă hlâo dih ta ƀu hmâo lăm phim pơđĭ. Djơ̆ mơ̆ hă? Phim bui anai. Ta lĕ samơ̆ Yuan ba nao kơ tơlơi anŭn sĭ rai pơ kơ ta. Nao sĭ nao ƀu tơlơi hiam mơ̆ met wa. Sĭ kiăng ƀuh čơđai, laih anŭn kiăng ngă brơi čơđai tui anai tui adih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ta păt glaĭ tơlơi khăp tơlơi pap tơdơ̆ng. Ih ƀuh đơ đam plơi ƀôdah anŭn abih bang plơi să ƀơ̆ng kơ ƀing ta, wơ̆t abih bang Čư̆ Sê, wơ̆t Plơi Ku, wơ̆t hăng Dak Lak, Dak Nông, Lâm Đồng. Tơlơi khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta anai. Tơlơi khăp biă mă mơ̆ng Ơi Adai ñu brơi. Yua hơget lĕ tui anŭn lĕ. Ih ƀuh ƀing mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai, djơ̆ mơ̆ ñu nao taih arăng ča, ƀu hmâo. Djơ̆ mơ̆ ñu nao ñik arăng ča, ñu kơt hmâo, nao tơlơi soh lĕ. Ƀu djơ̆ lĕ ñu khŏm hiăp yơh. Mă hlơi, mă hlơi tơlơi geh gal kơ ƀing ta. Samơ̆ biă dah, hăng tơlơi soh, ta khŏm pap biă dah tơlơi anŭn. Samơ̆ Yuan klin lĕ ñu pơdjai kơ ƀing ta lĕ ñu ngă tơdruă ƀing ta. Kiăng ƀing ta pơdjai tơdruă ƀing ta. Laih kiăng ƀing ñu, kiăng ƀing ta ngă tơdruă, laih anŭn tơl ta djai hĭ ñu mă lŏn tơnah ta, tơl ta djai ñu mă lŏn ia ta, tơl ñu djai. Laih anŭn truh kơ ană bơnai ta ñu ăt mă ba mă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mơ̆ng anai ih thâo hluh, bruă kơ kâo laĭ brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ lu mơnuih lĕ, Yuan hiam, samơ̆ Yuan hiam, Yuan tơdang, Yuan dŏ kơ ih. Biă dah Yuan dŏ hăng ih lĕ ñu iâu ih ayŏng, iâu ih ama, iâu ih amĭ, laih ñu hmâo kơyâo ñu pĕ pha, laih hmâo ia ñu hling brơi, laih hmâo braih ñu tơnă brơi ih soi ih huă. Tơl mơ̆ng ñu hmâo mă laih wơ̆n ih, hmâo mă laih. Nao tơlơi hơdip ih ñu ƀu hmâo iâu ih amĭ ama lăng tah, ñu iâu ih ŏng ha laih. Laih ñu pơdrŏng laih mơ̆ng ta. Ñu plư kơ ƀing ta, ñu lăng ta mlŭk, ñu plư ƀing ta, ñu lăng ta pơtô. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Mơ̆ng anai, brơi ƀing ih khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi ƀing ih jĕ giăm phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơlơi hiam klă ba bĕ ƀing djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah tơlơi sat ta kơdŏng bĕ ƀing Yuan klin anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai, ta wơr hĭ tơlơi hơdip ơi yă ta đưm. Ta wơr hĭ tơlơi khăp tơlơi pap Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta. Laih ta kiaŏ tui hăng tơlơi Yuan klin, pô hlơi hmâo, laih pô anŭn ƀơ̆ng. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Tơdah ta thâo khăp thâo pap, brơi ƀing ta khăp tơdruă. Laih anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Thâo khăp phung djuai ania kơ ƀing ta, thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, thâo khăp kơ ană plơi pla kơ ƀing ta, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ih ƀuh mơ̆, mơ̆ng anai, ƀing Yuan ba pơmăt brơi kơ tơpai ƀing ta. Đưm đă đă hlâo ta tơpai ta tơpơi. Anŭn tơlơi yôm kơ ƀing ta, ta mơñum tơpai tơpơi ta anŭn tơlơi hiam klă. Ta mơñum tơpai ia lăk. Pơrai tơlơi hơdip ta mơ̆ng anai yua ta pha nao kôn. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi. Glŏm lĕ bĕ tơlơi tơpai, yua kơ tơlơi tơpai kiăng brŭ sŏ, brŭ hơtai, laih pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Glŏm lĕ bĕ hŏt, yua hŏt kiăng prăp prai kơ sŏ pran jua la ta, ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai kâo pơtă brơi kơ abih bang ƀing ta. Khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta, anăm khăp kơ ayăt kơ ƀing ta ôh. Ayăt ƀing ta ñu kiăng ĕp mơneč, kiăng ta blah dŏ ta, pơdjai tơdruă ta, kiăng pơrăm tơlơi hơdip dŏ ta. Bơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Anai ta, ih ƀuh, tơdah ta djai brŭ, ƀing ñu tŭ jum. Tơlơi khăp tơlơi đaŏ kơ ƀing Jrai ƀai ta hmâo, samơ̆ mơ̆ng anai ñu hrăm biă mơ̆ng Yuan klin. Pơ Mi ăt kar kaĭ mơ̆n, sang Ơi Adai lăm wĭt pô ană čư̆, sang Ơi Adai lăm, ană lăm krih ăt hrup anŭn. Wơ̆t hăng sang Ơi Adai pơkŏn pơkŏn, wơ̆t hăng pơkŏn pơkŏn ăt kar kaĭ sơđôč met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ta ƀuh, yua hơget tơbiă mơ̆ng tơlơi pơjing. Đa lĕ Yuan hiam, đa lĕ Yuan sat. Bơ lĕ, đa lĕ Yuan sat anŭn gơ̆ ƀuh hĭ anŏ tơlơi hơdip Yuan ngă kơ ta, tui cộng sản ngă kơ ta ră anai. Taih ta dơ̆ng, pơdjai ta dơ̆ng, laih mă lŏn tơnah ta dơ̆ng. Laih lui anŭn đĭ bơnai ta dơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ tơlơi khăp Yuan brơi kơ ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ôh. Ñu ƀơ̆ng kơ ta lĕ ƀơ̆ng khel tơlang, ñu ƀơ̆ng kơ ta lĕ ƀơ̆ng djel sang anŏ kơ ƀing ta. Samơ̆ bơ ta ră anai lĕ, ta ƀu thâo hluh abih bang. Ta kơnơ̆ng lĕ pơmĭn lĕ, ôh, ƀing Yuan ba rai dŏ hăng kâo anai huĭ hiam. Hiam pơpă lĕ. Hơnai ñu dŏ hăng ƀing ih, ñu brơi ih čan ană gơnam kơ ñu. Sa hrơi ñu či mă hmua kơ ih ƀu thâo ôh. Laih anŭn ih brơi ñu dŏ hăng ih sa hrơi tơdơi ñu mă wơ̆n sang ih ƀu hmâo ôh. Laih ñu plư ană bă ih ƀu thâo ôh. Tui anŭn tơlơi hơdip yang sat ñu tŭ ngă. Samơ̆ bơ ta, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, Ơi Adai ñu pŏk klô tơlơi mĭn kơ ƀing ta. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ta thâo tơlơi hơdip ƀing. Ih ƀuh ră anai. Yua hơget ƀing Yuan klin ñu pŏk brơi công ty lu biă mă ră anai. Ñu mă abih laih lŏn ta, met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng ah. Laih ñu pŏk brơi sang anŏ kơ ñu, ngă công ty kơ ñu, laih anŭn pơkiaŏ kơ ta, laih mă lŏn tơnah ta pơkiaŏ ta mă bruă Bình Dương Sài Gòn. Mục đích ñu mă bruă Bình Dương Sài Gòn ñu pŏk công ty anŭn, yua Trung Quốc pŏk bruă anŭn ñu kiăng Trung Quốc wai lăng brơi lŏn čar ñu met wa ayŏng adơi. Samơ̆ sa hrơi tơdơi Trung Quốc ăt ngă glaĭ kơ ƀing ñu mơ̆n, ƀing tơlăng sa hrơi tơdơi. Samơ̆ ră ta ră anai, ta ƀrư̆ thun ƀrư̆ rơnŭk ƀrư̆ hrơi, ta thâo hluh bĕ. Yua kơ rơnŭk ta pơƀuh laih tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp adih. Samơ̆ hrup anŭn amăng hră Ơi Adai ñu čih lŏn pơpư̆ čư̆ gơi čar anai blah čar adih, kâo laĭ nanao hrŏm hrơi mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi. Ih anăm huĭ ôh tơdah kâo laĭ Yuan klin, Yuan klin anŭn lĕ tơlơi pơhiăp bình thường ấy. Ta laĭ anŭn ƀu yôm ôh, Yuan pơdjai ta blah akŏ, blah thơi, blah kuai ta, čŏng kuai ta, čŏng tơngan ta anŭn tơlơi yôm phăn. Laih mă lŏn ia ta pơdjai ană bă ta, laih anŭn đĭ bơnai ta anŭn tơlơi yôm kơ Yuan ngă đưh mưč kơ ta. Samơ̆ bơ ta ră anai, ta hil hlơi. Ta ƀu hmâo hil hlơi ôh. Ta kŏn pơdjơ̆ sao ƀơi hlơi lĕ mơ̆n. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh. Lu ƀing Yuan klin pơhiăp kơ ta, lĕ đuaĭ mơ̆ng čar anŭn Việt Nam ta đuaĭ pơ čar rơngiao. Lĕ lah mă bruă. Lĕ ƀu ană lăng ană bơnai. Lĕ ƀu lăng ơi yă amĭ ama. Yua hăng anŭn ñu plư kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Kiăng huĭ ƀing ta đuaĭ met wa ayŏng adơi. Ñu plư kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu kiăng klŭp lui hĭ ƀing ta, huĭ lĕ ta biă pơ čar rơngiao hmâo tơlơi kơhnâo, biă pơ čar rơngiao hmâo tơlơi rơgơi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai kâo laĭ ta, kâo ƀu thâo lu, hluh kơ ƀing ih. Samơ̆ tơlơi hluh kâo mông anai, tơlơi khăp tơlơi pap prŏng abih bang. Ơi Adai ñu brơi kâo tơlơi hluh biă sĕ. Tơdah kâo dŏ Việt Nam, kâo hăng ƀing ih ta dŏ nao mơ̆ng hmua pơ sang, mơ̆ng sang pơ hmua, đĭ dêh tui ta anŭn. Anai čoh jĕ. Samơ̆ ră anai, Ơi Adai brơi tơlơi hơdip kâo, ñu pơplih biă tơlơi mĭn kâo, ñu prŏng biă sĕ. Tui anŭn mông anai kâo ră hrŏm ƀing ih, ƀu djơ̆ kâo ră ôh, Ơi Adai ră hrŏm ƀing ih. Kơjăp bĕ, mă bĕ tơlơi pơhiam kơ Ơi Adai, mă tơlơi khăp tơlơi pap kơ Ơi Adai hŏ. Anăm mă ôh tơlơi khăp kơ ană mơnuih, laih anŭn Yuan klin, laih yang sat. Yang sat či pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah tơlơi ră ruai kâo tui anŭn, ƀiădah pơgê kâo ră ruai tơlơi prŏng hiam truh hiam kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ih hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo mơguah anai, laih anŭn kơnh kâo ăt ră ruai, ƀiădah tŏ tui video dơ̆ng kâo kiăng ră ruai. Arăng ngă sat kơ phung djuai ania kơ lăm să Hbông kơ ƀing ta, laih anŭn krư̆ tum thun. Laih kâo či ruai brơi ƀing arăng sang krư̆. Laih tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo hmâo hơget ôh. Suaih pral hăng tơlơi anai, mông hrơi anai truh kơ abih bang ƀing ih, laih anŭn bơni lu.